Da c'houde-se ez eo el lec'h hag a zo bet el lec'h pesketa eus un doare disheñvel. Melieta. Petra eo meliet pe meliñ? Mulet. Hein? Hag ar c'haier zo ganeoc'h, hein? Ar c'haier, ya. Trugarez. Ez eus bet soñjet peus àr an dra hein, da, da, da dad-kozh, da donton, tout da familh Marijo amañ zo bet pesketaerien meliet, e veze lakaet, me zo vont da ziskouez un dresadenn deoc'h, e veze lakaet er roued, tiens, voilà, er roued, er vag, ar re zo a bagoù bezhina, hein, ar re zo a bezhinerien ouzhpenn alies, ha lod quoi, hein, lod, ma zad-kozh a oa, ya. Hag e vez lakaet er roued etre ar vag hag ar roc'h, tud war ar roc'h hag tud e-barzh ar vag. E penn kentañ e oa daou zen e-barzh ar vag ha da c'houde daou zen war ar roc'h. Da c'houde e oa a-walc'h gant unan er vag hag unan war ar roc'h. Ha meliet a dremen tost d'ar garreg d'ar roc'h. Setu pa veze o O tont war gorre ar roued, ploup e veze savet ar roued, hein, ha graet sac'h hag a lakaet ar pesked e-barzh ar, e-barzh ar, ar vag. Hag an dra zo bet padet betek ar bloavezhioù 60. Seiz ar Rouz eo bet an hini diwezhañ kredabl oc'h ober. Tiens, amañ eo, eo displeget penaos e veze ar eizh metr, eizh metr ar roued, eizh pe zek, hein, hein. Voilà, setu e mod-se e veze paket. Hag an dra zo melieta. Melieta, meliet, melieta, pesked, pesketa, labous, labouseta. Hag, hag amañ e oa meur a leac'h, meur a leac'h e mod-se, hein, seizh pe eizh, betek Enez-Verc'h, betek Landeda, betek Kerlouan eo ivez, met dreist-holl e Tremenac'h. Ha da c'houde ar pesked-se e veze gwerzhet, tier marc'hadour, hag e penn kentañ e vezent kaset betek Roazhon pe Pariz zoken, hein. Pas kasedoù. Ya. En deus kavet Er c'haier. des petites boîtes comme ça, Un facette. avec son nom dessus, écrit Ah dans son manette. Ah ouais. Et on met ça, il mettait de la fougère, Ah ouais. il fermait les boîtes, et puis après, Ouais. moi, on m'a fait des petits trains avec ça. Ouais, ouais, ouais. Meliet, Melieta, voilà, c'est tout. Il y avait plusieurs sortes de mulets. Ah ouais. Il y avait des perlagat, mais des causes. Lammerien. Il y avait cinq ou six, et le prix Ouais. n'était pas le même. Il fallait savoir trier son mulet. Ouais. Ouais. Parce que les mareyeurs venaient, ils prenaient tout au même prix. Ouais. Et puis, non, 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 il fallait savoir les Ouais, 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 ouais. Setu, an daolenn.